Ranking de las peores cosas que le haces a tus dientes todos los días. Número 4. Abrir bolsas con los dientes. Muy común, pero recuerda que tus dientes no son tijeras. Número 3. Cepillarte los dientes justo después de tomar café o cítrico. Recuerda que la bajada del pH hace que tu esmalte se desmineralice. Número 2. Morder hielo con tus dientes. El esmalte sufre microfracturas, que puede ocasionar la fractura de un diente. Y número 1, apretar fuerte los dientes cuando duermes o trabajas. Esto lo hace mucha gente sin saberlo. ¿Cuántas de estas haces tú? Te leo en comentarios.